Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulí. Te báiyain ókkol, yián ti manúic de asé bekkún ocánti ói giyé goi, bekkúnottí ocúke, añí nizeyó híndilla óiyi, yián ti gobái, zibá Maábur Alom Mina ibár abas hoddúr lager. Toi bái, hás gorí añárar bái híbare kessú hotá hoó zadde. Ó bái, manúic zodi bekkún eddoilla óito, bekkún zodi manúcor dil ek dhoilla óito, Allaye insán hoó de bekkún ek dhoilla dil loiyóre zodi banaito, Allaye de asé zuzu hade biyosso yián no banaito. Te yián hár zone buzí faror, jahannamot de biyosso yián Allaye no banaito. Te yián olla hás gorí onore hoó zadde, añára cúru foijjonto óite zedin Ruáingar ekkán de asé hefazotolla buli zibá Maábur Alom Minar bái ibá asó. Toi kessú boce de asé hátkana cúñço óileyo, toi fúañijja óit fari, hátkana cúñço óit fari, boro óit fari. Toi yián ti báiyali hísabe ekkán hotá hoó zadde aziya, honó bicí ekkán ador loiyóre yián. Tuáñre bicí ador loiyóre ekkán hotá hoóidde, añára zedin lóti Ruáingar hefazotolla buliyóre tuñí saá sita goródde yiánor uore fura Ruáingaye tuáñr ziín opposite manúic asé, héndilla opposite manúic hár tokkar maincólla buliyóre asé. Añára hodún manúic aziya honíkiyór honó opposite óibolla nosair, ar zone gom hoódde yiáno nosair, hóraf hoódde yiáno nosair. Te ziyán uzu uzu hoó foré yián hoói zaidde. Te kessú maincé aziya dui tin dinódde kessú tuáñr uore attack gorí zadde héndilla asé. Te areggúa zibá Moloi Iliyas sáf asé, ibár uore kessú maincé attack gorí zadde héndilla asé uá. Te iín de asé manúic, kessú maincé hotábattára hoité fore ki óibo, aibó de ottó híyanor maze ki óibo, guzori zargói de ottó yiánor uore ki óibo, iín de asé añárar decór manúic iíne no báfe. One ziín hoór, iín de asé añára decót foijjonto óite Allaye de asé kessú maincóre, kessú maincóre decót foijjonto óite ar honó farar maze 2000 gór tákile héçe bútore noóile dui sair zon manúic hóraf táke, iín hár farar maze táke, iín eçé e decót asé, o decót asé. Iín híinor zalani, híinor buskani, híin añára yó fai aiccí de manúic. Becá beci decór maze ekkán hosúri sára hé maincé de asé añáráttu gunári loiyóre Mogoré, kaferoré, añárár foicá loiyóre kaferoré diyé de, hábaiyé de héndilla honó házaror, lakór honó hísab nai, héndilla foicá añáráttu foicá loiyóre gunári diyé de héndilla ó asé. Ehóno asé, refugee kemfor maze fori roiyé manúic. Ehón gobá fottór loiyóre de asé manúic híinoré añára ehón niyalai di fariyum de manúic asé, hoité hoilé hon manúic ehón hoilé montor ehón hoiyóre hon manúic añárar decór maze uggúa hoó diriya. Tóile uggúa ye hon maincótti keéngoríyoré foicá hoziya bazaiyóre héngori Kuran Córif dóri dóri añáráttu gunári loi diyé de héndilla manúic tabbe ókkol ehón de asé Kutufalongor maze ehóno fori roiyé de asé, iín din din hóbor loir añára. Te yíanolla decór manúic báiyain, tobo kessú manúic cótor maze de asé, noóile dui zon ek zon héndilla manúic asé de, obuz manúic kiyólla híinor baddada foddada foijjonto óite, híinor aga gujja foijjonto átai saile héçe kessú nái. Híin de asé añárar héçe boóñc, boóñc hoóde iriwa, hoñdú zibá asé, hoñdú de asé, dana niyalai félai iriwa, boóñc banai félai, óinor aga goijjó boóñc iín. Iínottú honó héddur sóiyi, honó iínor aga goijjó sóiyi nái. Ze duggún tabbe goródde manúic asé, decór maijjé zedún tabbe goródde manúic ókkol asé, eçé fura farar maijjé 2000 gór tákile noóile eçé dui sair zon. Hár hár farattí. Dóro hédinna ekkán hóbor maijjé añárar uggúa mujahidin bái, zibá Caira farar maijjé de asé, duwá maincé nam dóri aiccí, uggúa Gúda buli hoór, ar uggúa de asé Tabbe buli hoór, Mog bagir. Tóile te aró hoiyé dé, gúca aññí maijjí diri ba, aññí mari foóila gúca maijjí añár diba félai diba aññí ri. Te iínor aga goijjó átai só ki sóiyi na sóiyi héndilla asé diri. Tákileyó tobó añára fura Ruáingga eri asé ekkán zibá Maábur Alom Minar bái asé, ibálla bóliyoré añára nize foijjonto óite Mokka Córifor maijjé aijjé, añára zedún Mokka Córifor maijjé onolla dua gorér. Hás gorí Ruáingga manúic zedukkún asé, añára din din añárar honó eén guruf nái, añára eén nái de. Ze manúiccíne onolla Maábur Alom Minar bái zibá asé, ibálla dua nogorédde, aijja Malaysia óite, Saudi Arab óite, Bangladesh óite, héndilla Australia óite, zedukkún añárar zagar maijjé añárar Arkani báiyain ókkol asé, onolla dua nogorédde, eén honó manúic nái. Hás gorí añáráre añára hoóidde, añára hodún honó dak sára manúic decór maijjé. Harone kurone hodúkkun tabber ocánti loiyóre añára decór, decóttí bair ówa foijjé dé. Te yíanolla onolla ze manúiccíne dua gorér hás gorí, hé duar dara dó tuñí kamiyabi faribá de, yían de asé, Allaye de asé, tuáñre hé duror maijjé loi zaibó de yían añára suke dekír. Hé dú maincé tuáñlla dua gorér. Ar añáre duwá uggúa maincé añáre de asé ítara attack gorér, añálla bodgumani gorér, héen hoiyóre, aziya tuñí zekkán hamor maijjé, dini hamor maijjé laimmó, montor yíanottí acá gorír honódin tuñí de asé eri nodibá de. Aziya duwá maincé añáre ítara de asé Arkani Ruáingga báiyain de añáre edún maincé aññí endilla ekkán ham gorídde zagar uore añáre edún maincé añáre attack kiyólla gorér, aññí ham yían sári di félaiyum héen hoiyóre noiddo. Boóut zone boóut dhoilla hoó, montor de asé tuáñr duar dara, ze manúiccíne tuáñlla dua gorér, e duar dara de asé tuáñr gar hefazot, tuáñr de asé fuain sáindor hefazot, tuáñr de asé mal doulotor hefazot, iín de asé Allaye gabi usila loiyóre tuáñre goríbo bái. Aññí honó lamba cura hotá hoiddé no, añáttu gar maijjé ocánti. Toi aijja dui tin dinor dó onor hodúkkun attack maincé gorí aiyér de yían fúni, yían hotágan tuli duwa. Hás gorí tuáñlla, tuáñlla añára e foijjonto yó beca beci dua gorír Bangladecór houggúa báiyaindólla. Houggúa báiyaindólla aññí nam nodórir, houggúa báiyain asé, añára Ruáingga Ruáingga gorí gorí manúic de asé mori zargói de, héndilla manúic beca beci asé, manúic ínolla añára beca beci dua gorír. Toi incáalla ainda muúntu acá gorír, ar zone de asé añáre endilla attack kiyólla gorér héen hoiyóre, tuñí ham, dini ham goró de yíanottú tuñí eri di nozaiyó goi. Ze manúiccín añárar de asé doriyar maijjé ze laccín tuñí uddár goríyoré, Allaye de asé zonoda goríyoré dahón gorái faijjó, yíanor usilaye de asé tuáñre Allaye de asé jonnotot loi zaibó de yían dekír. Te yíanolla hoóidde bekkúne dua goijjó báiyain, zedukkún añárar Arkani báiyain ókkol asó, ezzonolla ezzone hásorot yían nogoijjó. Añárar de asé solasol loi, añárar hálot loiyóre Allaye añáráre hontokkar maijjé loi giyé goi de. Tuáñra bekkúne dekór báiyain, aññí matiyó nofarir, tobó mata forer hotábattára hodún fúnile mató fore endilla dua. Te aziya añárar e cúnar Arkan, añára hondilla gorí accílam de decór maijjé, añára hondilla maincór fuain, añárar gór duar hondilla de, tamam Ruáinggar maincór. Tuáñra zedukkún añárar decór maijjé Hondilla azadi gorí añára soillí de maincór fuain ókkol, aziya tuáñra bekkún de asó, añára héndilla gorór manúic. Aziya añáráre Allaye endilla goilló kiyólla, endilla tabadula kiyólla óigilam goi añára. Iín de asé Allaye endilla goijjé de no, añára ói de no, Allaye gorí diyé de yián. Allaye yián gorí diyé de tabadula. Kiyólla? Añárar decót kessú maincór duara aziya noóile zat duk gorí te soillé de decór maze. Ek báiyoré ek báiye ekkána tuáñgor óiye de, ek báiyottú ek báiye hoggúa foicá gorí óiye de, yián añára nize boddain nogorí. Keéngorí añára Mogor foicá iín kaferoré hábai felaiyóre tóite fori zogói héng óiye de, héndilla manúic eçé rifuzir kemfor maze ehón fori roiyé de asé, hár hár farattí honó ek farar noó. Te héndilla zeduggún añárar decór maze de asé hókumotor matator maze soillé de, añárar decór maze uggúa thaṭuari muk hoóde riya. Tóile e maincór duara hondilla maincór dil haindé de, ó Allah. Ziín añárar decór maze hoduggún farar hókumot goijjé de manúic. Iínor duara farar maincótti farar murubbir dil hondilla haindé de, iín añára zani de hotá. Zedún fara asé, honó ek farar hotá hoóidde noó. Ze murubbi ókkolóre añárar uggúa thaṭuari muk buli hoói ek hátkana fonná fori fori ze manúiccúnoré ze zala zalaiyé, hás gorí decór maze zeduggún farar hókumot goijjé de hoduggún maincé. Yiánor duara de asé Allaye aijja añárar decóre endilla tabadula gorí felaiyé de. Toi edún hotá hoibar mosús óile ekkán yián hás gorí añárar zibá cámbadik Mahbubur Alom Minar bái asé, ibálla buli ekkán hotá hoóide yiánolla monot kessú no ainno bái. Allaye de asé tuñí maincé eggúa bosong hoóde hoóde tuñí hoóde zeddúr laimmo héddur bizibo de. Tuñí e Ruáingalla buliyóre zeddúr tuñí de asé mehénnot gorí zor, Allaye tuáñre héddur ajor dibo. Te yíanolla hoóidde Allaye de asé muúnti añáráre Allaye gabi usíla loi, hás gorí añárar decór ziín manúic ókkol obuz manúic asé, iínoré gabi usíla loi ar zaráre hédayot dók. Bicí duk faiyé añára decór maze, hás gorí eén honó manúic nái decór maze e tabber duk nófa de yían. E Háfez Ataullaré ziín murubbiyana gorédde manúic asé, iín ede asé, aziya Amerikar maze boói tái táiyoré, iíne farar basár basár manúic mari féler, iín ede asé moóic mari féler, ón gorér, eén gorér, héen hoói hoóiyoré de asé, etek goijjé de héndilla manúic ó asé. Haré? Aziya Arsár jomaator zibá murubbi asé, Háfez Ataullah ibáre. Aziya hé tabbe hín zodi no maitto, ya aziya foñço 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 be dui ekzon goli roiyé de decór maze, iíne hondilla duk de soó. Farar maincóre hoggúa manúic asé de, 27 lak, 8 lak manúic asé de, iínor hondilla tabbe ókkole hár hár farar maze hondilla zulum ókkol gorédde yían tuáñra buzíso. Añáráre Allaye fírai dile don, noóile añáráre de asé Allaye kiyólla, añárar yían kafer hókumot. Musolmane zendilla goríbo gorók goi, foicá añára faile óiye. Toi ar de asé, endilla goitté golla hár decór maze, musolmanor decór maze, aziya Bangladecór maze ó héndilla ói zar goiya. Tabbegiri goró de yían facáfaci dec Bangladecót ó héndilla ói zar goi. Haré hone lagai dibo, háttik kes sára manúic de asé Bangladecór maze 18 kuthi manúic asé buli óre héçe bútore 50,000 manúicor de kes sára manúic nái, 1000-lla kes. Te añárar dece facáfaci dec, añárar diyan uda dec. Aziya hár hár decór maze, kafer dec óite, musolman dec óite, aziya Saudi Arobor maze Allaye añáráre eçé zindigi gorábar, añára eçé Saudi Arob roiyí. Tottí foicá ódde yían mui hañsor no goromor. Tottí mone hoódde tui 20 tala gór báñggoi. Tolla mui hañsor no goromor, afosor maze dua salam asé. Ar ek báiye de asé, ekkán kurulfoti, ekkán tejara gorér. Íballa añí hañsor no gorí, te zeddúr gorí fare tar yían te gorók goi. Musolman hoóde yían musolmani gairot. Tolla añárar yían hókumot óiye de gair hókumot. Musolmane zeéngorí gorók, tarattú mori zaibói bóli zogói, añárattú de asé foicá faa foredde. Toi hétolla hoóidde añárar decór maincóre Allaye tobadula gorí felaiyé de yían. Tobadula, tobadula gorí felaiyé de yían, Allaye de asé abbar óito fare, e tabbe mabbe iín gorédde iín sáf gorí fúrai zaigói, abbar noiya de asé uggúa Arkánor zobinor ekkán zuronti de asé abbar Allaye.